Kebo kheba mokol muktwi soko sokorwi kapkha, kebo kheba yakung romwi khulumkha, kebo kheba kapsini kabwi nai lengwi kwlaikha. O mangpili kasai phaikha Bisramganj Ramnagar Paglibari amchaio 25 koti rang marini sidi buphang tanjakmano twi nai o patimung. O sidi kainai bugrarok borokni sidino ta tandi hwnwi nai nai mwthangni yakung romwi khulumkha, chini bohokno mwthangdi, chini sidi buphangno ta tandi, ombaino chini bwsa bwtwi kaijaknani lama, ombaino chini bohokno mwthangnani hwnwi. Haiphano kisabo khairokma phunuk yawino bebak sidi buphangno tankha naimwthangrok. Tabuk haste haphangni dagimung baino joto jagano sidi buphang tanjagwi tongo, phiyaba kwbangkukno Tiprasa amchairogo tanjakmani nukjago. Yang nai naikha hwnkhe Mohanpur amchairogo bo haino kwbangma sidi buphang kaijagwi tongo, phiyaba aborokno khe nukliya naimwthangrok. Yang Tiprasa amchairogo eba kheba Tiprasa kaimani thairogo hwnkhe no tanjakmani kwbangkukno nukjagwi tongkha. Abo simi ya, kephek manwi bai kubuljak tabuk Tripura o kwbangmano tongo. Aboni bisingo Phensedyl tongo, drugs tongo, tei kwbangma bijra manwi bo tongwi tongo. Phiyaba aborokno khe tangwi romwi maya hwnwi nai sunglai tongkha lukurok. Haste haphang jesa phano kephek manwino mwthangnani chaitogwi tongdi. Phiyaba nukjagwi tongkha malkhung kotor kotor ni bisingtwi kephek manwi phaimani, Phensedyl phaimani. Abo simi ya, rel malkhung eba kheba train malkhung ni bisingtwibo sal kisa swkang chwng phaimani nukha. Phiyaba tangwi aborokno khe kasui maliya haste haphang hwnwi no sunglai tongkha nukjak sijak lukurok. Nai naidi o mangpili no bo yakung romwi khulumani yagulo bo kisabo khairokmung phunukya wngwi bebak sidi tanjakmani tei o sidi tanjakmano kitingwi nai tamo sai khna rwkha OC Ajit Debbarma. কোথায় গাঁজা বাগান ধ্বংস করা হয়েছে? আজকে রামনগরের পুরান পাগলিবাড়িতে আমরা গাঁজা ডিস্ট্রাকশন করছি, মেসিভ একটা মেগা গাঁজা ডিস্ট্রাকশন। এখানে আমরা ভোরবেলা থেকে আমি শুরু করছি আজকে। এখন এখানে আমাদের সাথে 1st battalion, 11 battalion এবং আমাদের সাথে 100 সিআরপিএফ, 140 ব্যাটালিয়নও আমাদের সাথে জয়েন্টভাবে আমরা এখানে অপারেশনে আমরা সামিল হয়েছি। কতটা প্লট, কত গাঁজা ধ্বংস করছে? টোটাল হচ্ছে, টোটাল 25টা প্লট, প্লটে আমরা আনুমানিক 4 লক্ষ গাঁজা ধ্বংস করেছি, যাহার বাজার আনুমানিক মূল্য 25 কোটি টাকা। স্যার, গাঁজা চাষিরা দেখলাম প্রতিরোধ গড়ে তুলেছে। তারা এখানে যেহেতু অবৈধ, তাদেরকে আমি বোঝানোর পরে তারা এখান থেকে আমরা তাদেরকে বাধা অতিক্রম করে ওই গাঁজা যে অবৈধ, যেটা গাঁজা চাষ, চাষিদেরকে আমরা বলেছি এটা অবৈধ কাজ, অবৈধ আওতার মধ্যে পড়ে, সে কারণে আমরা এখানে তাদেরকে তাড়ানোর পরে আমরা এই যেখানে এই গাঁজাগুলিকে আমরা ধ্বংস করতে আমরা সক্ষম হয়েছি। স্যার, গাঁজা বাগানে আসার সময় রাস্তায় গাছ ফেলে রেখেছিল। হ্যাঁ, কিছু মানুষ মনে হয় কিছু তাদের ওই কালপ্রিটরা এই গাঁজা চাষিদের সঙ্গে মনে হয় যুক্ত থাকে, আর যেটা ড্রাগ পেডলাররা ওইখানে রাস্তা অবরোধ করেছে। গাছগুলি, হ্যাঁ, অবরোধ করে গাছগুলি কেটে ফেলে রেখে দিয়েছি, যাতে রাস্তাগুলি যাতে শনাক্তকরণ, যাতে চিহ্নিতকরণ যাতে না করতে না পারে। সেটা ডিঙিয়ে আপনারা এসেছেন? হ্যাঁ, সেটা ডিঙিয়ে আমরা পরিষ্কার করে, ক্লিন করে আমরা এরপর অতিক্রম করে সেখান থেকে আমরা ওই পথে আমরা এসেছি। এরপর আমরা আমাদের সাকসেস আজকে মেসিভ আজকে চেষ্টা আমরা সফল সম্পন্ন করতে পেরেছি। আপনার নামটা, স্যার? আমার নাম অজিত দেববর্মা, এখানে বিষ্ণুপুর থানার আমি ওসি।